Amen. of the Lord, who by night stand in the house of the Lord. Lift up your hands in the sanctuary and bless the Lord. The Lord who made heaven and earth bless you from Zion. This is the word of God, Psalm number 134. Aji yate ahai thaka Nagaland Baptist Pastors Union, aji yate ami ke bi program ekta te lead kuribole enika opportunity dia karne program committee aro office bearers apni khan ke bishi dhanyabad di ase. Aro ama khan laga Isor ke bi bishi dhanyabad di kene loi ase. Aji yate ama khan loi jabole laga worship service program etu enika ase. 5:30 PM evening worship service. Leader, Reverend Yanpong, President, Konyak Baptist Pastors Fellowship. Invocation, Reverend Ohau N Hau, Pastor, enika thakisile, hoile bi tai ahibo para nai. Reverend L C Puli, PBCC. Congregation hymn, How Great Thou Art, number 3. Offering for NBPU. Prayer, Kenan Tono, President, Pastor Fellowship, CRBC. Special song, Taiko Baptist Church. Scripture reading, Reverend Mungchin George, Pastor, Kothor Baptist Church. Message, Reverend Romacho Nyuso, Executive Secretary, BPCC. Topic, Restore me according to your way. Psalm 119:37. Congregational hymn, Savior, like a Shepherd Lead Us, number 4. Closing prayer. Aji ama khan loi jabole program tu enika ase. Praise the Lord. Hallelujah. So, nije nije manu ke Isor ke kotha kuribi, ami ebar prarthana kuribi de. Pobitro, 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 asurit Isor. Apuni ke dhanyabad di ase. Aji ama khan Nagaland Baptist Pastor khan aji 13th joma kuria yate Sangam Baptist Church yate joma kuribole bola program banai nisna. Ama khan Nagaland jaga jaga alag para apuni laga servant khan joma kuri kena kali para apuni study kuri aha. Ama khan kali rati bi asis bishi pai ase. Etu nisna aji bojor bi rasta. we thank you for the gift of your salvation. And we thank you for the many, many good blessings that we enjoy, even though we do not deserve it. We also thank you, Father, for this privilege of giving towards the story of your salvation. And of the many, many blessings that we have received, Father, we have brought back a humble amount tonight, Father, as our offering towards the Nagaland Baptist Pastors Union. It's our prayer that you will accept this offering, that you will bless it, and that you will use it for the glory of your name. I danced in the morning when the world was begun, and I danced to the moon and the stars and the sun. And I came down from heaven and I danced on the earth. At Bethlehem I had my birth. Dance then wherever you may be, for I am the Lord of the dance, said he, and I'll lead you all wherever you may be, and I'll lead you all in the dance, said he. I danced for the scribes and the Pharisees, but they wouldn't dance and they wouldn't follow me. Danced for the fishermen, for James and John, they came with me and the dance went on. Dance then wherever you may be, for I am the Lord of the dance, said he, and I'll lead you all wherever you may be, and I'll lead you all in the dance, said he. I danced on the Sabbath when he cured the lame. The holy people said it was a shame. They whipped and they stripped and they hung me high, and they left me there on the cross to die. I danced on a Friday when the sky turned black. It's hard to dance with the world on your back. They buried my body and they thought I'd gone. But I am the dance and I still go on. They cut me down and they lift up high. I am the light that will never, never die. I live in you if you live in me. I am the Lord of the dance, said he. Dance then wherever you may be, for I am the Lord of the dance, said he, and I'll lead you all wherever you may be, and I'll lead you all in the dance. The dance, in the dance. On behalf of the Pochury Baptist Church Council, I greet all of you in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. A few months ago, when our president, President Zachariah or Zechariah, called me up to inform me about the desire of the pastors to have me in your gathering today, I was extremely excited, and I was praying that this would be an occasion for me to meet God's servant who are leading the church, particularly the Baptist churches in Nagaland. And God has answered your prayer. God has answered my prayer. And finally, I am here with you. And I thank the Lord for this great opportunity. For people like us, including you, we are taken to different occasions and programs to speak the word of God. But an occasion like this where only pastors are gathered, and that also from all over Nagaland, it is a rare occasion, and I count it as a privilege and also an honor. In the context of the Baptist Church, whether it is in Nagaland or elsewhere, the pastors are the pillars of the church. One may call himself as the executive secretary or the general secretary or the president of the association or the regional or the national or international level. Ultimately, real power is in the hand of the pastors. And I count myself as someone who is privileged to have this opportunity to address God's servant who are in touch with the people in the grassroots level. Before I forget, I must tell how much I appreciate this church building. I think the people who came before me also must have made similar observation. Whether they made their observation public or not, I look at this beautiful structure. I am admiring the beauty of this church, and my attention is drawn to these two beautiful fans, extraordinary size, and I was wishing that I would one day bring my sons to come and admire together with me these beautiful flying objects. At a moment when the world is watching the war in Ukraine, and choppers coming down and choppers flying across the country of Ukraine, you can easily relate yourself to the war situation there, looking at this object. That also reminds us of the urgency and the importance of playing an important role for us to do whatever we can on our part to see that peace is restored in the war zone. And our theme, our topic is also around this concept of restoration. And so, a good concept to relate to as I look at this beautiful building and these two flying objects. How many of you were there in NBCC Annual General Council recently held in Katashi? Oh, quite a few. I have to take this opportunity to apologize. When I say I have been asked to speak in Nagamese, what reminds you of that? In NBCC, I was one of the speakers, and the congregation came to me and said, "Please use Nagamese also." I said, "Okay." And before I spoke, I assured them that I was going to use Nagamese. Sema khan para khuni olop olop hali nishina, Nagamese olop olop hali dibo koise. And then I went on, concluded my speech. When I returned to my seat, I realized that I had not spoken even one word in Nagamese. And seated next to me was our GS. So I turned to him and said, "Sir, I have made a big mistake." "What is that mistake?" "Moi Nagamese para olop olop dibo koisile, ekta bi dia nai de." And he said, "That's okay, that's okay." He was trying to comfort me. So before I speak too many English or too much English, I will try to start with Nagamese as desired and requested by the leaders and see how well I can communicate in Nagamese, and occasionally I might use English also. Our topic, ami khan laga topic tu, "Restore me, O Lord." And the topic for tonight is, "Restore me according to your way." The difficulty is when I use words like restore, Nagamese te ki kobo? Itu diktar pai thake. Restore, kintu konoba English word tu Nagamese nishina hi ase. Konoba tu Nagamese koi, kintu Nagamese koi, enika koile bi English bishi pai. Aro konoba tu English koi, koile bi Nagamese bi hale. So words like restore is understood very well, even by Nagamese listeners. So, "Restore me according to your way." Koa tu ami khan text te scripture reader para purise. And I have also asked our leader to read Luke 15:4 to 6, which will be my text tonight. Restoration koa time te, when you read the entire Bible from Genesis to Revelation, you will find the story of God trying to restore sinful and fallen human beings to himself. Manu khan tu pap te giri ken thaka laga kinika Isor para uthai ken tai loko ekta banai dibo paribo, inika laga khisa hi puri ken pai thakibo. If you start from Genesis, you will find Adam aru Eve, Isor laga khushi observe na kuri ken pap te giri jaise. And starting from the time that first human being fell, and then several other human beings, kinika David tu Isor laga mon nishina thaka manu ekta ase koise, kintu tai kinika bia para giri jaise, aru kinika Isor para tai ke restore kuribole try kurise. Peter tu New Testament te ekdam important disciple majote spokesperson thakise, tai bi girise, kinika Isor para restore kuri dise. New Testament te very educated person Paul tu girise, Isor para kinika tai ke uthabole, restore kuribole try kurise. There are so many characters we can choose from. And the Bible is definitely a story about God trying to restore fallen human beings. But you will also find several parables from where you can choose in order to explain God's act of restoring sinful human beings to himself. Bible te purise koile, the lost coin, poisa hare laga example ekta, the lost son koi, but it is not only the son or the sons who are lost. We also have parents who are lost, mothers who are lost, fathers who are lost, not only children, we also have the lost sheep. And so tonight I'm going to dwell on the lost sheep and the example that we can draw, the lesson that we can learn from the way God restores lost sheep like us. Ami khan laga parable tu the lost sheep. But if I restructure or rephrase this term, it can be the restored sheep. Inika bi kobo pare. But here it is generally called the lost sheep. Lost sheep koa time te apni khan nijor nijor laga kotha te kinika ulai moi najane. Kintu ami khan Pochuri laga language te sheep tu aniji koi, aro goat tai ke tu anisi koi. Anisi literally means bad goat. Aniji means gentle or good goat. Nagamese te sheep ki koi, goat ki koi, alag thakibo bi pare, but I might interchangeably use. From what I understand, this parable is not about the lost goat. It is about the lost sheep. Ami khan laga kotha te sheep tu bhal sakuli kobo naki? If it is the parable about a lost goat, bia sakuli harise koile, that is understandable. Bia ase ini bi loss hobo. But when it is sheep, a good goat in our language, it'll raise eyebrows. So, ami khan sakuli koi ase, sheep koi ase, but that is used in referring to human beings. And so, today, you will be able to relate to the story of good people getting lost. In our society, it is not the bad people who are getting lost, but our attention should be drawn to the life of those good people who are getting lost. Who are these so-called good people? We consider preachers of the Word of God as good people, teachers of the Word of God as good people, reverends as good people, deacons as good people, pastors as good people. And it is these good people who are getting lost. Most of the time when we talk about the lost sheep, we talk actually about the goat, not realizing that it is the sheep. But today, we want to re-examine this perspective and target this gun to good people and see how good people are getting lost and how good people should be restored. In our context, in our society, pastors are good people. And it is a contradiction and an irony to say, pastors khan hari ase, Isor laga kam kuri ken aha khan hari jai ase. Itu khan restore kuribo lage. Pastors khan restore kuribo lage. Inika bi bhabibo pare na ki? The story begins with 100 sheep. 100 sheep laga kisa para start kuri jaise. It's a good starting. Ekjon tu 100 sheep thakise. And all the 100 sheep are with him at home. There can be nothing better than all the members safe at home. Adam Eve na giria time te in the garden tai duijon te ekdom perfect environment te thakise. Ekdom perfect life thakise. 100 sheep thaka nishina. Sob manu ghor te thaka nishina. Ekjon bi na giri ken thaka nishina. But this good story, bhal laga kisa tu iman lasting thaka nai na ki? One day, itu shepherd tu sheep khan lui ken jungle te bhat khelabole lui jaise. And the story said, he counted and found that there were only 99. Tu matlab tu kiba harise, nahole bi kunuba harise. Koa tu very soon tai realization te ahi jaise. How will you know that the sheep is lost? Apni laga sakuli tu, apni laga sheep tu harise koa tu kinika kuri ken janibo koile, you just have to count. You just have to look through your members. Itu laga family te, itu laga colony te, itu laga office te, kinika ase, kiman jon ase. The simple example of how we can find out whether someone is lost or not is to count them, to name them, to know them. Aro tai tu 99 hi ase, ekta tu pai nai koa tu kinika janibo parise koile, he was meticulous, he was sincere. And so, on the way, itu kisa puri jaise koile ami khan itu sakuli 100 wapas aha time te, jungle para nahoile bi kheti para ghor te jabole time te tai count kurise na ki? Because while going out, there is no need to count. Sob ghor te bhal para thaki ken jai ase. Kintu ghor te wapas aha time te tai tu count kurise hola. And so here we see the character of a good shepherd. Isor laga shepherd laga bhal quality ekta janibo para tu, tai tu adha rasta te count kurise. And counting 100 sheep is never easy. I have spoken on this topic on a couple of times and I use this example. Ami mission center te thake, aru tate big space ase, moi bi chicken pale, aru chicken pale time te etu chicks khan tu, bacha khan tu kitiaba 12, 13, 14 enika ulai thake. Aru tai khan ula time te, bira time te, ami bi sai thake, kiman ase, kali ako count kuribo, kiman ase, enika count kura time te, 10ta chicks bacha khan count kuribole bi easy nahoi de. Moi one, two, three, four count kuribo, phat yate ekta polabo, ako start kuribo koi kena one, two, three, four, tate ekta polai jabo. 10ta chicks bi count kuribole ekdam diktar ase de. 100 sheep count kuribo pare to mamuli nahoi to. Etu dimag thaka manu laga shepherd ekta ase to. Aro tai tu ekbar hi count kuri ken, "Oh, etu hi thik ase," na kobo to. To make sure that everyone is safe, he will count twice, thrice, even four, five times. Manu ke poisa dia time te, nahole bi manu para poisa lua time te, if it is a big amount, you want to make sure that not a single rupee is lost. Ako count kuribi de. These days we have counting machine to make sure that nothing is lost. But itu manu tu 100 sheep count kuribo para tu, he really wants to make sure that not a single soul is lost. Aro enika count kura time te, judi apuni tu hire kura manu shepherd ekta ase koile, ami count kuri, kuri, kuri jai ken 90 hi punchia nishina, 94 punchia nishina, but hoi jabo. Let it be. 100 hi ase wala, we try to assume na. Ai, etu family khan bi thik hi ase wala. Ai, etu member bi thik hi ase wala. Ami la church member tu safe hi ase wala. Ami khan enika assume kuri thake. But the Bible, itu ami khan puria laga kisa tu, tai tu exactly 99 pabo para tu, ekta loss hoise koa thik janibo para tu, tai sincerity, tai laga efficiency bi ami khan dikhibo pare. Count kuri ken 99 puncha piche te tai ki kurise? Two options. Ekta tu rati hoise, ghor te itu khan first loi jai ken rakhibo, ghumabo, kali morning te ahi ken bisaribo. The other option is, jodi moi kali rukhi thakise koile itu tu muribo bi pare. So what shall I do? Jodi tai tu hire kura manu shepherd ekta ase koile, hobo 100 hi ase wala, enika jai jabole asile. Tai tu 99 tu adha rasta te rakhi ken, itu hari ken thaka laga jungle te back side te kot pra aise, wapas bisari jaise koa tu ami khan hunise. Alop age te moi chicken laga kisa koa ase, ako ekbar kobo. Chicken ami rakhia time te, ami tu jungle te thake, mission center tu jungle te ase. Aji tai laga anda ulai ken cover kuri rakhibo aru release kuribo. Enika kuri ken moi ek din, dui din bahar te jai ken aha time te count kuribole ja time te, aya ekta giri jaise. Duita harise. Itu sai ken mon alop napunche. Kintu out of 10, if one is lost, that's okay. I try to comfort myself. After a few days, I'll come back and count, and it is coming down to six, seven. Aya, mon tu kintu hoi jabo. Still, I have more than half. Enika moi khan tu comfort kuri thake. But this particular shepherd tu ekta bi murai dibole nalage. If we look at this story from the perspective of the 99, the shepherd doesn't care for the sheep. 99 khan laga hisab te itu story saise koile, aya, moi khan ke morom nakore na ki? Itu tu charile bi eku nai ho, ami khan bishi ase. But if you look at this story from the perspective of the one that is lost, you will know how much love the shepherd has for his sheep. Ekta haria laga bhabna para itu malik ke saise koile, dusra khan sob adha rasta te chari ken moi ke bisari bole aha tu, how much he wants me to be restored. Kiman bi morom. Ami khan ajikali election osor te ahi ase. And when we talk about one sheep, ami khan jane how much we value one vote. Kitiaba ami khan TV te nahoile bi newspaper te bi dikhia tu election din te vote kura din te pura puri khan rasta jabo napara khan bi bukhi ken lui jai ekta vote hali bole. Leadership select kuri bole time te ekta vote bi ekdam hisab kurile, the loss of one soul, complete total loss hobole thaka tu ami khan aram kuribo nalage. So we see how much God has concern for the one that was lost, and so he went after the one that was lost. Tai bisari bole jaise koise. Just assume, just imagine, keneka bisari jabo. Evening hoise, rati hoi ase, tu rati hoise koile bhal para rasta bi na dikhibo, saguli tu keneka dikhibo. But tai tu diktar nimte tai mon tu change kura nai. Na paribo na ki, diktar hobo na ki, itu bi tai consider kurise hola. Kintu itu khan bhabna na kuri ken andhera te tai tu wapas jai ken bisarise koa tu. Tai keneka bisarise, kintu ami bhabna tu, because a good shepherd knows his sheep by name, tai nam mati mati ken jaise hola. Kala, kala ki kobo? Kala saguli, buka saguli kote ase? Because God knows each one of us by name, He calls us, He addresses us by name. Itu manu itu enika jungle te bi bisari bisari ken awaz kuri ken ja tu, it was a very challenging thing for him to do. Aro the most important, the most difficult, the most challenging thing for a shepherd to encounter in his attempt to restore lost member is that the member does not know he is lost. Itu saguli tu lost hoise koi ken tai ekla thaki ase na, nai tai tu lost hoa nai, ini bhat khana bisari ase koi ken roam kuri ase. Judi tai tu lost hoise de koile malik para tai nam matia time te phat ahi jabo. Kintu tai tu lost hoise de koi ken na jane tak tu malik para matile bi, "Ai, eku nai. Ami bi thik time te malik ke log pabo, nahoile bi sathi dusra khan ke log pabo." Enika bhabibo na ki? But this man went looking for the one that was lost. Ami khan saguli khan nahoile bi guru khan kun kun pale tai khan hi janibo. Tai khan whole day khelai ken evening te aha time te, rati te, when it is about to set, when the sun is about to set, inika time te ghor te ani diye. And this particular story, itu story te moi khan puri jaise koile, itu ekta loss hoi ken thaka tu morning te loss hua nai de, din te loss hua nai, kintu evening te loss hoise. Loss is loss, whether it is early loss or late loss. Kintu, for example, ekjon tu marathon race dur para run kuri kuri kena ahi ase. Aro tai tu 100 feet nishina hoile etu punchibole time te, nahole bi 50 feet hoise koile punchibole time te giri jaise koile kiman bi loss na. Starting para loss hoise koile tai iman labor bi phelabole nai. Kintu evening te, good sheep is lost in the evening. A good person is lost at the end, towards the end of his life. What a great loss. Bible te koa tu, many that are first will be last and the last will be first, nika bi koi thaka tu, itu ke thik relate kore na ki? Iman sal pastor kori, kori, kori kena aise. Aro last time te Isor ke log pabole, handshake kuribole time te, there are some who kunba giri jai. Evening hours of our life. Aro itu manu tu ekdam unlucky ekta hoise, judi tai tu permanently lost hoi jaise koile. But the good thing was, because he belonged to the shepherd who will not allow him to be lost. Itu nimte tai tu paise, luck hoi, bhal hoise. Kintu itu nishina manu khan bi bishi ase re, aro napai ken permanently lost hoi ja laga manu bi bishi ase de, ami khan church te. Aro last te bia ase, bia ase koa khan hi bhal hoi ja bi ami khan dikhi pai. Ami khan Naga khan bishi joldi Isor jani ken Isor laga kam bi bishi kurise. Ajikali tu Muslim khan, Hindu khan, ami khan piche para Isor jania khan, tai khan ake te jai ase. Aro Naga khan tu ake para Isor jani ken aha khan tu itia tu backside te ja ase. Itu laga khisa nishina bi ami khan relate kuribo pare na ki? Shepherd tu itu manu ke bisaribole ja time te he took a lot of risk. Tai tu hari ken thaka manu ke bisaribole ja time te chances thaka tu tai bi haribo pare de. Kile mane rati hoise koile rasta nadikhibo, tai step tu miss hoi ken giribo bi pare. Aro ki jani scorpion para bi kamuri dibo pare, lion para bi tai ke attack kuribo pare. Ki jani ekta pastor tu, ekta leader tu alcoholic manu ke save kuribo kura time te you end up being an alcoholic bi thakibo na ki? While trying to save a prostitute, you end up being one of them. It is a very challenging responsibility for a pastor, because pastor tu sob manu ke relate kuri thake. There are stories of church leaders who end up in sin, in the sin of money, nohole bi immoral activity, various other traps. Itu te giri jai ken ami khan member khan ke save kuribo koi ken try kura time te moi khan loss kuri ja bi pai na ki? But this shepherd is a different shepherd. Itu tu Isor ase, aro tai tu jungle hoile bi, rati hoile bi, diri hoile bi, tai tu nachari ken bisare nimte. What happened? Finally, the lost sheep became a restored sheep. How did he restore? The manner in which the lost sheep was restored is a lesson worth learning. Tai bisari jai ken kinika jaga te paise moi khan na jane, but he found the sheep. Aro tai pa loko loko ki korise? Khusa uthise na, bia paise na, ake te to ekdom morom para bisari jai ase. Ketia pabo na, ketia pabo na bisari ja time te paise. Pa time te tai hat para thuri ken shoulder opor te rakhise koise. Ami bhabna tu itu saguli tu, itu sheep tu dangor ase na ki? Judi choto ase koile enika bi thuribo na. Kintu shoulder te rakha tu heavy khan rakhe to. Heavy weight Christians khan ketiba loss hoi. We need to be restored in the arms of God. Aru enika shoulder te rakhise koise, ekdom morom para. Etu shepherd laga diktar bhabna kuri jaise koile, tai bi bishi dukh paise to. Whole day sakuli khan logo birai birai kena aise. Aro ghor te punchibole time te ekdom dukh hoi to. Kintu ekdom dukh hoile bi itu diktar laga sakuli, sakuli laga diktar mon te aha time te tai tu takat ekdom thaka nishina hoi ken tai ekdom heavy laga shipi morom para bukhi ken aha tu ami khan dikhise. Ami itu story bi ekbar kobo na ki, poila, choto time te moi bhai ekta haria laga, ami bhai yate ase, tai la kisa moi ekbar kobo. Itu man choto time te ase, ekbar tai bisari bisari ken pa nai moi khan. Tu ami khan neighbor khan ke hudile bi najane koi, relative bosti corner te bisarile bi napai, baba bi, moi bi, didi khan bi sob milai ken bosti bisarise napai, kandibole mon nishina hoise. Tu last te mon te ekta aise, Assam Rifle camp ekta thake, tate cinema hall thake, ekbar try kuribo na ki? Tate jaise. Tu ja time te cinema tu middle te jai ase to. Kintu ki bhabise najane, moi tu dorja te enika khuli ken saise. Apni khan nishina cinema sai thaki ase. Tu bhai koi ken tai nam moi matise. Tu tai tu kote bohi ase, enika bohi ken, "Hoi," enika na. Aro "Hoi" bi nahoi ken tai phat moi logo polai ken ahise. Tu bhai tu "Hoi" koi ken pola aha time te baba bi tai awaz hunise. Aro baba ki hoise? Itu Assam Rifle camp laga fencing laga khuri na. Itu bisari ase. Maribole na. Iman dukh pabole dise. Maribo koise to na. Alop age te tu kandibole mon. Morom para na. Iman dukh pabole dise. Our good shepherd did not search for a stone. Pathor para morai dibo. Aro pathor para namarile bi, then para mari ken, "Cho, jabi, jaldi jabi." Enika na, kunuba tu cruel hoi to na, animals khan ke. Enika mari ken khetai, khetai ken aha nai to. Kintu shoulder te. That is restoration. That is pastoral. Ami khan members khan church te bishi loss thaka time te restoring should be the way the pastors restore. Restoration should be done in the way this shepherd restored this weak, frightened sheep. Tai tu bhoi bi lagise hola. Tai tu sorom bi lagise hola. Sakuli khan tu sorom tu najane. Sorom tu kora nai hola. Kintu tai bi bhoi tu jane, bhoi lagise hola. Ketia pastor log pabo na? Ketia deacon khan moi church te ahibo na? Ketia moi church te jai kena moi nam mangibo na? Aji jabo, mangibo koi kena ahibo, time dia time te, "Ash, kali hobo." Wapas ahi jai. Kile sorom, kile bhoi. Tai khan tu initiative lobo napare. But this good shepherd did not wait for the sheep to come by himself. He went after the lost sheep. Aru enika morom para uthai uthai ken ghor te punchise. Aru 100 hoi jaise, complete hoise. But that's not the end of the restoration process. Tai ki koise? Neighbors khan ke bi matise koise to. Relatives khan bi matise koise to. Sathi khan, sathini khan ahibi. Ami laga sakuli ekta harisele paise. Moi bishi khushi pai ase. Itu khushi tu moi ekla enjoy kuribole napare. Apni khan bi ahi ken rejoice kuribi. In Luke 15, if you read down further, the lost coin laga kisa bi ase. And the language of the lost coin and the lost sheep is similar. "Come and rejoice with me." But if you read below that, you will find the lost son. And the lost son laga language saise koile, tai khan party bi thakise koise to. Dancing and singing was going on. And there was feasting. And so I believe even in the lost coin and in the lost sheep, there was feasting. Because celebration is incomplete without feasting. Celebration, whether it's in our society or in traditional society, unless there is celebration with meat, with drink, with food, with dance and song, ami khan complete nahoi enika bhabi thake. And so, the restoration process was complete only with this formal inclusion, installation of the lost member in the community, in the context of a community, in the context of a congregation. Kile mane tai tu isolate kuri ken bishi diri ahise to. He was longing for a reunion with his members. And finally, he was found and he was reinstated into the membership of the family. Aro tai nimite, this feasting, this celebration was in honor or in the name of the lost member. Aro ami khan, itu tu animal ase, kintu manu la hisab te bhabi thakibi. In our society, traditional society, whether it's my society or your society, ami bhabna ase, eki ase. Ami khan competition alag alag te thaka tu, the competition to die is also one. Kun laga mure hi bhal ase sabo, enika challenge bi lifetime te kuri ken aha tu apni khan bi hunise hola. Matlab, manu murise koile, in memory of that person, there will be celebration, there will be feasting. Aru manu hutibo, kiman animal katise. Aro itu tu khali khabole mon nimte nahoi, kintu itu muria manu nam para apni ekta piece bi khaise koile, ake te tu tai laga biya biya bi koi thakise naki? Ake te tu tai laga enemy bi thakise naki? Ake te tai tu chur manu bi hoise naki? But if you have eaten even one piece in his name, tai tu murise, kintu tai nam para, tai bachia time te labor kuri ken, save kuri ken thaka laga poisa para ekta animal kati ken khelaise koile, you cannot say anything negative about the person. Itu nimte traditional society te bi enika restoration process, the restoring the name of the lost person, enika thaka nishina itu story te bi neighbors khan, kile mane neighbors khan hi gossip first kuribo to, relatives khan hi first gossip kuribo to, membership tu ahi ase kintu ki jani, enika na, wapas tu ahi ase kintu ki jani kiman diri control kuribo paribo. Iman biya biya kam kuri ken, biya biya kotha kuri ken jaise, hisab bi nai. Enika neighbors khan, friends khan, relatives khan tu kobo pare to. Kintu tai nam para khaise koile, tai nam para meeting te aise koile, you will change your attitude towards the once lost sheep. And it is not only the one that is in attendance, but it is also the one who was once lost, whose attitude towards community will be changed. Aya, iman moi nimte iman ahise na ki? Wedding te manu khan ahile, etu host khan tu khushi pai to na. Oh, apni bi ahise. Oh, apni bi aha nimte bishi thanks. The attitude is changed both ways. Itu nimte yate kisa puri jaise koile, the restoration process of the lost sheep, starting from the counting, from the showing of concern, to the searching of the lost person in adverse situation, culminated with the installation, reinstatement of the lost sheep. Ami khan ekbar member kuri dishe, hoishe, that's not the way restoration works. Kintu it's a long process, aru itu kisa te ami khan saishe koile, there are so many families that need to be restored. There are so many individual members that need to be restored. There are villages who are not in good term who should be restored. countries who are at war should be restored. And this restoration process can happen when the shepherd, like you, like me, put ourselves in the shoe of this particular shepherd. Complete restoration can become a reality. Isor para etu kotha opor te sob manu ke tai laga blessing dibi, and may we all go back as this good shepherd to our churches and restore our lost members back to the family of God. Our gracious Lord, our Almighty God, what a joy and privilege it is for us to have you as our chief shepherd. Regardless of how far and how long we have strayed away from you, you still look for us, and you don't give up on us. And we thank you because all of us standing here in your presence are examples and testimonies of restored life by you. We thank you because you have reinforced again, even tonight, your deep love for all of us who are lost in sin. And with this assurance that you are there for us, even as we leave this place and go our separate ways, may the grace of our Lord and Savior Jesus Christ, the love of God the Father, and the sweet communion of the Holy Spirit be with all of us both now and forever. Amen.